Boti kei Punjas New Cream Biscuit, so creamy with every bite, e? Vakanibula tiko vei kemuni kece na dau vata voli mai na noda veikorokoro, na veiyanuyanu kei na veitaudaku ni tauni. Ena colo ni noda vanua na kena dau namaki tu mai na iyau koula vakarautaki ni nodaru botiboti kei Punjas New Cream Biscuit, so creamy with every bite. Vei kemuni kece sara na wekada ni sema tiko mai na bogi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu ena vuku ni kena vakacegu tu na qaravi tavi bogi ni veiyanuyanu tu vei keda. Vakabauta ni vuqa vei keda sa na vavarau tu mai qo me ra suka mai vale cakacaka, ra sa na qiri tiko i vale, se ra na qiri tiko vei nodra itokani, se qiri tiko vei ira nodra best friend, vei ira qiri beka vei neighbor, na tukuna vua, kerekere, lose rawa toka, au sa voleka ni yaco yani qo, au sa waraka tiko na lori, kerekere, mo qai yaco yani me sa caka tu na lose, au sega ni vinakata mo yaco yani me sa na qai tekivu tiko na vavarau tiko ni bese, na tanoa, masiko mai na bilo ni yaqona, sulu ni yaqona. Na gauna ga mo yaco yani kina mo sa gunuva tale na imatai ni bilo. Kila dau vaka tu ya e levu na plan. Ia so, dau dredre toka, dau vinakati me davo na plan, qai dau leqataki na watina tale. Ke sa davo na plan, nanuma. Gole ga, toso, muria ga na plan, qai lesu mai na plan, lesu mai na gunu yaqona. Drau qai mai marimari ga vei na watimu. Tukuna ga vua, orait. O koya e veisumonataki au. Dau levu tu na veika dau yaco tu, dau vakabibi vei keda na tagane, vei ira na cauravou, turaga na vakarau gole gunu yaqona. Nanuma tatau vinaka mai vale, me na kila vinaka tiko na watimu, o ratou mai vale ni o lai gunu yaqona, kua ni o step mai vale. Gunugunu yaqona ga vaqo, se raica ga ni se yadra tiko na watimu, gunu yaqona toka, gauna ga sa kila kina ni sa moce kei ratou na gone, dou qai toki tale kina dua na vale. Au bula tiko vei kemuni kece sara na wekada ni dau vata voli mai na bogi vinaka nikua, sarasara live tiko mai. Ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tu ena vuku ni kena dau namaki tu na nodaru botiboti kei Punjas New Cream Biscuit, so creamy with every bite. Na talanoa sa na veiwali, na veisamai kei na veidredrevaki sa bula. Vakanuinui vinaka tu ena vuku ni kena dau namaki tu mai, mai na veibogi kece sara ni Moniti, Vukelulu kei na Vakaraubuka. Nikua, daumaka me na bogi duatani toka baleta ni bogi tu ni Vakaraubuka. Qoka na bogi vakadomobula taudua vei ira na veibogi taucoko, e. Naca Koroi, bula vinaka bras. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Kidavaki kemuni kece tale ga na wekada ni dau vata voli mai na veivanua kece sara ni soso yaqona. Disau Muri Naitege, nanumi ga na vuvale na Rau Naitege mai na Vuniasi, Naitasiri. Vei kemuni kece sara na bamiti ni veisoso yaqona. Taki mada vakasisinai vei ira kece sara na nomu lewe. Taki mada vakasisinai vei ira me vaka ni ra batabata tiko beka ena koro turaga e Suva, gauna qo ke batabata tiko, sega ni kila mai na yasayasa vaka-Ra se na vualiku ni noda vanua. Sega ni macala, vakabauta na baci katakata toka beka kina draki. Vakabula tale vei kemuni kece tale ga na luve i Viti ni dau vata voli qori mai vanua tani. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vakanuinui vinaka tu yani. Kidavaki kemuni kece tale ga na dau vata voli mai na noda, vei kemuni kece sara na veivuvale, au ni sarasara tu mai vei kemuni na gone, vei kemuni na luveda. Vakabauta ni na marautaka toka ni sa vakarau voleka tu mai na sereki ni vuli, me vaka na Adi Senitoa tale ga. Ena toka mai na donumaka sara tu ga na gauna ni nomuni sereki. Solomoni Drovesi, cola vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakabula tale vei iratou tale ga na ilawalawa ka ratou dau vata voli mai na loma ni koro vakaturaga mai Nacamaki, koro loma i Viti. Na Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Punjas New Cream Biscuits. So creamy with every bite. Isa, ni sa na Botiboti kei Punjas New Cream Biscuit, so creamy with every bite. Nomuni itokani Samu Digitaki, kidavaki kemuni kece tale tiko ena yau koula vakarautaki ni nodaru Botiboti kei Punjas New Cream Biscuit, so creamy with every bite. Na talanoa sa na veiwali, na veisamai kei na veidredrevaki. Au bula tiko vei kemuni kece sara na wekada ni sarasara live tiko mai na Facebook page ni Viti FM. Vei Unaisi Leona, dou bula vinaka mai Hebden ga qo mai North Otago, cola vinaka. Vata tale kina na vakabula tiko yani vei Kalasita Bole, bula vinaka. Via ena Nasa Lebo i Valu, dou bula vinaka mai Nabukaluka, Naitasiri. Vata tale kina vei Saimone Sarusaru, dou bula vinaka. Na vakabula tiko yani vei iratou tale ga na ilawalawa eratou dau vata voli mai na BSP Bar, vakanuinui vinaka tu yani. Mai vanua tani vei kemuni kece sara luve i Viti, au ni sema voli mai kina. Vata tale kina vei Meli Nacalevu, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Me marama tauvata Mita Signa, sema sara tu mai Nuitaka Place, mai Umaqera mai Taveuni. Vakanuinui vinaka tu yani. Vata tale kina vei kemuni kece na dau vata voli mai na noda veikorokoro, na veiyanuyanu kei na veitaudaku ni tauni, na veivanua kece sara ni qaravi tavi. Kau ni yadra bogi voli kina na bogi vinaka nikua. So beka ra sema tu mai na veivanua kece sara ni soso yaqona. Soso yaqona toka beka vakaveiwatini. E dau soso yaqona toka vakailawalawa, vaka friends, vaka neighborhood. Se dau sureti iratou tu mai na nomudou weka ra tu sara tu mai vakayawa. Se o baci o gade tu qori na dua na ba ni soso yaqona na dua na tauni. Vakanuinui vinaka tu yani. E vei kemuni ga ni sa na boti mada vei kedaru qo dua na italanoa me baleta ratou na lewe tolu. Na ratou lewe tolu ga ratou vuli vata ga mai na dua na koronivuli na Marist Brothers High School, e. Ratou vuli vata ga mai kina ratou na lewe tolu qo. Dua na gone na yacana o Jim, dua yacana ni cauravou tiko na yacana tiko o Kelepi. Kedratou ikatolu na yacana tale tiko ga o Jim, e. Rau veiyacani toka rau na rua. Sa balavu, sa dede na nodratou vuli vata mai, yaco na gauna ratou sa cakacaka, ratou sa dui vakawati. Sa toso sara na nodratou rawa ka sa ratou dede na nodratou sa job balavu tu, sa ratou qase sara. A ratou qai mai sota tu dua na matagunu yaqona. Qo dua na kava ba ga qo kai Suva. Ena nodratou sota ga vaqo, sa ra sega tale ni ratou qai sota ga vaqo, na veikacivi ga vei ira na vuli vata tu. E, o Bi, o Bi, o Bi, e, sa o Bi. Sa dede sara ga. A rau lululu sa lora na veiyacaina o Jim vata kei na nona yaca o Jim. Kelepi sa ratou lululu vata kece. E, sa dede dina, sa, ko sa tu vei iko. Qo na ratou se sota qo, qo ratou se duri toka ena kava ba i tuba, ratou se duri toka i tuba. Sa ratou veitarotarogi sara, iko sa job tu vei iko. O yau sa job tu ga qo ka na tabana ni teitei ga qo kai Suva. Oi, sa dina, iko, e, sa qo sa soko tiko. Dua tale, o dua tale na Jim tale. Dua tale vei koya na kena kadua o Jim. O iko sa tu vei, o yau sa qai lesu sara ga mai vanua tani. Mo gade ga vale i Viti, oti ga qo mo na lesu tale. Oi. E vakacava tou sa veikoso sara ga i loma qo, nodratou gole yani vaqo na lai gunu yaqona. Dreti iratou sara o Kelepi. Dua na boy ya. Ratou vuli vata ga mai, dreti rau na kena karua na vunirua. Mai tou lai gunu yaqona, noqu teveli lala sara tu ga. Qo nodrau gole yani mada vaqo, rau qai rai rau na vunirua. Rau sa dabe tu kina ira na binibini yalewa. Nodrau qai rai ga vaqo rau na rua. O, tamani cere ni tabadrau, e. Rau qai taubale yani nikua. Sa na kila kina o Kelepi. Se me ra na kila kina o rau na yalewa qo ni o keitou mai Marist, dua tani sara ga na vakarau ni veitalanoa tu vei keitou. Sa ratou veikau sara yani, sa ka sa rau na, rau qai dabe ga i ra, sa veivakamacalataki sara o Kelepi koya e kauti rau yani. E, qo ka vakabula vei iratou na la girls qo, ratou ga ke, ratou qo keitou job vata tiko. Vakabula mada vei iratou, sa ratou lululu vakavuki sara. O Jim, sega tale ni qai tukuni na koro, sa Jim ga, Marist Brothers High School. Tukuni sara na vanua e cakacaka tu mai kina. Sa ratou veirai ga o ratou na yalewa, lako vata na dredre kubukubu, na smile. Sa balavu tu na veitalanoa, sa lako tu na soso yaqona. Sa kelia cake sara mai o Jim na talanoa ni vuli mai Marist Brother. Sa sini ka bera sara yani o Kelepi vei koya dua o Jim. Ei! Sa dede sara tou qai sota, e? Ei, sa o Bi, au sa, tou dau sota ga na gauna tou dau kau kina vei principal. Tou dau lolou moku toka. Ia qo nikua sa marau sara vakalevu niu raici kemudrau. Sa vakatoka ya nodratou veisuisuvi nodratou veitalanoa. Sa tekivu yani e dua na o Jim qo na gone ni North mai Rewa. Sa tekivu yani o koya. Ei, sa vakasamataka na gauna se vuli kina i Marist Brothers High School. Se vunikau sara tu ga. Se vunikau sara tu ga, se bera sara ni dua na classroom e tara. A rogoca rau na vunirua qo, sa. Dua tani tale na vatagedegede ni gauna ni yabaki ni vuli e yacova koya qo. Vale, sa veise rogoca koya kena karua na ka tukuna o koya ni se bera ni tara sara dua na classroom. Se veikau sara tu ga. Kena karua sa vo sara mai o Jim, kena karua tale. Oi, oi, ko qori se bera ni tara classroom. Oi, na gauna se vuli kina i Marist Brothers High School. Mata qo ni ra vakarorogo tu na yalewa. Na gauna se vuli kina i Marist Brothers High School. E se bera mada ga ni dua se plan taka me tara na koronivuli o Marist Brothers High School. Se bera mada ga ni se dua e tu na vakasama me na tara na koronivuli o Marist Brothers High School. Se bera sara ga ni se kilai tu ni na tara na dua na koronivuli me yaca ni koronivuli Marist Brothers High School. Sa rogoca kena ikatolu qo ke o Kelepi. Sa rau na rogo sa dua tani sara na vatagedegede ni OB sa tu vei rau. Vinaka toka me na siviti rau na rua qo. Ko na rogoci rau ga na rua ya, e dua e tukuna ni se bera ni tara koronivuli, e dua e tukuna ni se bera mada ga ni plan taki me na tara na koronivuli. Nona qai rogoca ga o koya na turaga o Kelepi qo, sa vinaka toka me na siviti rau ruarua. Oi, qo rau kemudrau. Oi, na gauna se vuli kina i Marist Brothers High School. O kemudrau mada ga na rua drau dabe tu qo, kemudrau na OB qo, drau se plan taki, se bera sara ni drau se plan taki na mo drau a sucu mai se sega. O koya ni nona veisiviti rau na rua o Kelepi. Ia ga na kovi rau na noqu gauna se vuli kina i Marist Brothers High School. O kemudrau na rua drau dabe tu qo, se bera mada ni se plan taka nomudrau itubutubu mo drau sucu mai se sega. Na kaukaua ni nodratou veitalanoa kei na veisivisivi, vacerecerei qai tini tale na veibuturaki o ratou na lewe tolu qo, e. Dua e tukuna ni se bera ni tara na classroom, dua tale e tukuna ni se bera ni plan-taki me tara koronivuli, dua tale qai tukuna ni se bera sara ni plan-taki me rau sucu rau na lewe rua. Vakavinavinaka tale vei kemuni kece sara na wekada ni sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Vei Viliame Liga Qaqa, vakanuinui vinaka tu yani ena House of Liga Qaqa Bar mai na Uluvatu, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani. Vata kina vei Mereseni Naivalu, ni bula vinaka, kalougata tiko, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Kuliani Olete, vinaka vakalevu na sema tiko mai, qai vata ga sara vei ira na gone ni Tavuya. Rewa era lai na NEC, New Zealand kei Australia, veinanumi tiko yani qo ko Kuliani Olete mai Kalabu House. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Sanela Rokolala, Bulasia. Vata kina vei Angela Tuirewa, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Bulasia. Sevu Radrodro, sema sara tiko yani mai Santa Rosa, California, sa loloma tu yani. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Atunaisa Cavui, me qai vata ga na sere vei iratou na so yaqona tiko qo i Okaladi mai Niusiladi. O Ratu, o Jesu, o Esalo, o Eroni, o Emani, veinanumi ga ni Atunaisa Cavui, Albany ga mai Auckland, Niusiladi. Ratou sema sara tiko mai kina. Lina Waqa, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Melina Calevu, vata kina vei Sanaila Rokolala, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani, Kuliani Olete kei Alisiti Kalakahui. Bula vinaka marama tau, Mereseni Naivalu, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vata kina vei Simone Vonovono, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati ena bogi vinaka edaidai. Me yacova tale na gauna ka tarava, e nomuni itokani Samu Digitaki, ni vakacegu vinaka, ni kalougata.